हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ABCD पढ़ेंगे, वो भी बहुत सारे कलर्स के साथ। तो चले देखते हैं कौन कौन से कलर्स हैं। ये है लाइट ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन कलर। अब डार्क ग्रीन कलर, डार्क ग्रीन कलर। अब देखते हैं कौन सा कलर है। ये है ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर। अब हमारा दूसरा कलर है येलो कलर। ये अब दूसरा कलर है ब्लू कलर, ब्लू कलर। अगला रंग कौन सा है? पिंक कलर। वाओ, पिंक कलर, ये तो मेरा फेवरेट है। आपका फेवरेट कलर कौन सा है? मुझे भी बताना। ये है रेड कलर। अब ABCD लिखेंगे। A for aeroplane, A for aeroplane. B for balloon, B for balloon. तुम भी मेरे साथ बोलो। C for cow, C for cow. D for dog, D for dog. E for eggs, E for eggs. F for fish, F for fish. G for giraffe, G for giraffe. H for hat, H for hat. I for ice cream, I for ice cream. J for joker, J for joker. K for king. L for lamp, L for lamp. M for monkey, M for monkey. N for nose, N for nose. O for ox, O for ox. P for pen, P for pen. Q for queen, Q for queen. R for rose, R for rose. S for sunflower, S for sunflower. T for tiger, T for tiger. U for unicorn, U for unicorn. V for violin, V for violin. W for watermelon. X for Xmas, X for Xmas. Y for yacht. Z
Z for zebra. Z for zebra. Bye bye kids. See you in the next class.